ख्वाइदगी अंगाओबा मकोकनि हाइदोसे अदुदि कना ओइदोरे हाइ कान थादौ कांगुजि ओइदोरिबा कम्युनिटी से हाइ क्वेश्चन लाइ मसिगी पोसिदा हाइ कान दउजि आइना तमदनिगि 1987 गी लाकिबा मोबेलदना 1993 दा कुकी in the fungi but ni from mamukta government of Manipur ikatke pota any cookie tax local say machine is not high in government administration na akaiba me am la pula ya bize Thadou na hana pukal keba adano zi aikona Michael lamsa chang Thadou na ngasi kadan la ba ko poto ngasi ki potse madu chuma ko pota ma kan ngasi di try the question of laiba cookie is separate administration argal with legislative power pu cookie is mana tali ko potsa yaw kan ko me mama cookie umbrella na tukul ko sila yaro ba maratagi deputy CM period mun sakit jet adi taki gen kanano ma Thadou AC saduget pai ni ko ji haire adi camp mangon the extra biggest kada muna purugal yanaga laibudana maram or kanda kada kanano Manipuri ba biggest ai kanda empty Manipur natraga empty cookie haiba pota mara posi laibusu ngam kano da pota abak ma hujiti government formation yaw abri na government la go sing di pota empty cookie tarak then separate administration na identity di tabe pota laibini na man mo silaga cookie me anji represent the wari sabu ngasi di siam hapaga su ma Thadou le to yadre adu tagale ko na sigi pot litan ge escalate to ko hukumatam da kim yaw hansing yawre araga lorho yawre atopa mayam yawra ngasi chenso ga lakhe bo potuna karagi maram ki da mutta adwa jan lakhe mo hai bese aikoina haija matam da ngasi di nagana amuk cookie chatri yaroina madugi road blockade taroga thalakpa cookie ga counter blockade tamu pot mayam sida nakan sing sabsal kumatam da even litan lambi jom sak kim taraga di valley da mu imphal mayunda maitai mayam am lai da moi 3D komdam ya da mayam ti ali masi takai da dai na makogi adugi lifeline da akai ba lakadra hai na taro pot man ba ti yawe aduga sigi post ko na hygienic badi augi chi mayam sida mo oiraga makoi hujik torbum ko kangbai da gina tuibong bokal lai ba pot aduga mastermind ola to iba ai go cookie 1917 19 da sa laganda kasi na chuma pot mayam taro posina maram wara kanda ngasi di makoi na ngarang tholai ba pot ta makoi na statement mayam tholai ba KNOB adagi Let's Bank Hawkip Young Cookie Breakfast Convention ato ko ba NS na hari ba pot su mo ko pot makoi la le na highway tamri ba pot mayam sing da ngasi di awa ai kum tamri ko maram war kanda yung kya no ngasi mai sai sai ko na media da usi yung putra muksa ya no usi chenare aro ato pa ko national media thagalak pa ato pa thagalak pa da yung fung sai ga lana ira ko bi ai madwang chenare sigi pot mayam sing sum skeletal aga di ai ko na 2023 ki May ahum daga hawo pot sigi conflict solution na balta conflict sigi resolution da 4 C's of conflict resolution da yauri ba ko na communication adage cooperation compromise and constructive conflict management I will say ya adam la po si kai no kan manung da dum in ba khara yaw bu na ba that's why da ko na compromise to undum ba collaboration adage ko na control to undum po si kamanya no hai kan dai koi sum statement to one pina bala ibtara ga di aduna masigi po se suga yaro do po ma si adum lai hai se ko na swai da adu di ma ko na ngasi tale ba po si kari no hai kan da cookie kan ko sing na ko gi lai ba constitution indiana ngasi provide to with my magi state sing pi ba mai andang manunda ko gi since ko na merger agreement signed to india da merge to kan da article 371 c manunda pi riga article 371 a da b da pi duga ate da pi duga kari kenai mi gi lam da di ko thangna ba lam da Nagaland da example hai kan da article 371 c duna is pi ba gives special protection to the naga kari no pi se religious matters aduga kind of the social practice aduga customary law and land ownership ki matanda article 371 c na a na yang phatana pi ba du minus 371 c da Manipur da pi de adu ai koi na swai da ko na taliba separate administration with legislative powers de ai koi kind of the Eastern Nagaland People Organization ENPO na 2010 da hauna demand toroga lakpa mo ko chapter ama pi lakpa adu gi matong tamak ni lawe magi matong tamak ko da ai koi na tasena madu gi ENPO na represent tawri du bi madu apex podi representing recognized Naga tribes of the Eastern District of Nagaland High Post represent Tarokanda Mogi separate state number 2010 demand to Lapado 2019 da high tale makoi 12-point agreement am in a 12-point agreement to manung da amok yam amal lakhan akanda madugi 5th February 2026 hadis chali batha sige tarik manga government na makoi da kano mak moida grant of bonk lagi ba kaino da Frontier Nagaland Territorial Authority na FNTA na mak PM madugi photo sign to mudu yam strict ba tripartite agreement adu FNTA ga adu maduga government of Nagaland ga madugi inari report mayam sing da adu ENPO inai kar yaw ga ka madugi aim do kaino da
at fulfilling the political and development aspiration of Eastern Nagaland hadi namtharaga thamaga leibire adu tawre haiba Eastern Nagaland ge saruk to madugi potugi keno ne madugi potu da yamna pot khara yauri koi uji kuki na separate administration demand tawda mogi p power p haiba siga manaba pot khara yauri keno da mogi direct funding orani MIC and madu yenjelani madugi initial establishment of expeditions to Ministry of Home Affairs orani aduga Thadou madugi thadariba madugi region dagi madu divert tawdan delay tawdan state capital madugi potu da tawbogi potu yadana potam semani hai pot yawa adana madugi potu da financial autonomy ama ko da piba anu decision making kaino da magi potu da mai local potu da makoi da huziki district taluk tu gi oina bibagi pot am ka yawa adana key feature of the FNTA da makona sumani yawa granted executive and legislative power over 46 subjects maduna kai kai ya manu into tawge for subject da land gi yawi rural development yawi agriculture yawi aduga to manage local affairs independently have a port se masigi port da administrative structure tawana PD adamagi mini secretary like located within the region are headed by an officer not below the rank of additional chief secretary na taga principal secretary and port yawi siba port mayam pitro ko mayam singse masugo mayam singsi ta sing haragadi hauziki kuki kangu singda so manungda matau tamaka na masigi port phangawadi have a port se mako da khalongani have a port am lay